Nyari kemana ya tukang tahu bulat ya? Waduh, udah siang begini, lapar kan pengen buat kita makan tahu bulat kita. Aduh, aduh kemana ya nih ya tukang tahu bulat? Wih, itu dia. Wah bang, beli tahu bulat ya bang nih, bang nih, nih, duitnya bang. Sabar tong dulu nih, lagi ngelayanin tong nih, no. Mama no masih dilayanin nih. Ini bocah ngapa ya? Megang-megang gue nih. Aduh, ini bang, berapa itu cak? 10.000 deh bang lah. Iya udah ntar nih 10.000. Kasih pedes apa jangan? Jangan bang, kita mau jangan dicabein. Pedes, bukan cabe. Lah ya, cabe bukan pedes bang. Siapa mau ada-ada aja deh. Iya tuh, tuh, dikit tuh bekasnya tuh. Ya udah tuh. Udah lah si bocah. Nah, lagi joget-joget di situ ya. Iya lah bang, kita ada bang. Oh iya ya, lupa gua dah. Ya udah, udah joget di situ dah. Nih, gua kasih nih. Nih, lo pegang nih. Emang lo mau kemana nih? Banyak betul beli, bisa sampai sekantong plastik muncul itu. Ya buat makan lah bang. Masa kita buat apaan sih? Tuh Cang ya. Nah, ini Cang, badannya Cang nih. Buat ini nih, ambil. Iya udah, no, diambil dah tuh. Nah, iya. Nih kembaliannya dulu, lo jangan kemana-mana. Iya, kita tunggu ini. Tuh kan, oh iya udah nih, yuk. Makasih bang, bang ya. Asik. Aduh, gua makan tahu bulat kali ini ya. Mantep, mantep. Tuh kan, beli tahu bulat gua banyak tuh. Ya. Wih, asik. Kita joget dulu bang. Mari, mantep bang.